Sraith Pictiúr 18. Cluiche nua ríomhaireachta, Taitneamh agus Trioblóid. Tráthnóna Dé Máirt a bhí ann. Ar a sé a chlog tháinig Seán abhaile ón scoil. Ní raibh a thuismitheoirí sa bhaile. Chuir sé a mhála scoile síos ar an mbord. Bhí go leor obair bhaile le déanamh aige an lá sin. Bheartaigh sé féachaint ar an teilifís ar feadh tamaill. Go tobann, mhothaigh sé a fhón ag crith ina phóca. Thóg sé an fón amach. Chonaic sé téacs óna chara Liam. Dúirt Liam gur cheannaigh sé cluiche nua ríomhaireachta. Thug sé cuireadh do Sheán teacht chuig a theach. D'iarr sé air teacht láithreach. D'fhéach Seán ar a uaireadóir. Bhí a fhios aige go raibh a lán oibre le déanamh aige. D'fhéach sé ar a mhála ar an mbord. Cheap sé go mbeadh dóthain ama aige an obair bhaile a dhéanamh. Bheartaigh sé dul go teach Liam ar feadh uair a chloig. Thosódh sé a chuid obair bhaile ansin. Shroich sé teach Liam ar a leathuair tar éis a sé. Thosaigh siad ag imirt an chluiche ríomhaireachta. Cluiche rása a bhí ann. Cheap Seán go raibh an cluiche go hiontach. D'ordaigh siad píotsa ó bhialann áitiúil. Nuair a d'fhéach Seán ar an gclog arís bhí sé a hocht a chlog. Ansin thosaigh a fhón póca ag bualadh. D'fhreagair sé an fón. A mháthair a bhí ann. D'iarr sí air an raibh a chuid obair bhaile críochnaithe aige. Dúirt sé nach raibh. Ní raibh Mam sásta agus dúirt sí leis teacht abhaile láithreach. Thuig Seán go raibh sé i dtrioblóid. Rith sé abhaile ar nós na gaoithe. Shroich sé an teach ar a leathuair tar éis a naoi. Bhí Mam agus Daid ann roimhe. Dúirt siad leis dul díreach isteach sa chistin agus an obair bhaile a dhéanamh. Mar a deir an seanfhocal, ní féidir ceann críonna a chur ar ghualainn óg.